АллахӀан бу хастам, хьоьга ду хӀара къамел, сан йиша. ХӀай лераме жовхӀар, хӀай бусулба йоӀ! Нехан бӀаьргах хьо къайлайоккхуш, хьо хазъеш йолу хьан хьиджаб хьан нанас я хьан денанас дитина ирс дац. Муххале хьан элчано дитина ирс ду иза, Ӏалайхиссалам. И хьиджаб Ӏадат дац, Ӏибадат ду иза. Бусулбачу нехан нана Ӏайшат, Дела реза хила цунна, цуьнан хӀусамехь дӀавоьллина ву элча. Цул тӀаьхьа цуьнан да Абу-Бакар, цул тӀаьхьа Ӏумар цу чу дӀавоьллича, хьиджаб тӀедуьйхира цо, хӀунда аьлча Ӏумар хийра стаг вара цунна, и велла дӀавоьллина каш чохь валахь. И ша дерриге эхь хетар ду. Савда ша кхетам чуьра йолу дела, элчане доӀа дехьа шена аьлла дехар дира, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена дарба дехийта лууш яцара иза, хӀунда аьлча цуьнан цамгаран мах ялсамане бара, цунна лууш дерг шен дегӀан меженаш гучу ца йовлар дара. Ларде, хӀай сан йиша, и деза фарз. АллахӀа хьо ларйойла массо а вочу хӀуманах.